Wancus. Ie. Pan ti'n ffansio cael... Ti'n gwybod? Dydy hwnna ddim yn beth mae'n meddwl. Anyway, mae'n dechrau gyda G. A. Go ti? Gwancus. Y teimlad pan ti yn y mwd am gwanc. Fine. 13 pwynt. Ti sy'n ennill. O, mae llwyth o deils ar ôl. 100,000 o bwyntiau yn y mi wedon ni. Felly o'n ildro'r gêm. Ti sy'n ennill. Nawr, gai fynd i'r gwely. Oedd yn eitha obvious taw fi oedd mynd i ennill. Y gair gorau iddo fe oedd twrd. OK. Gaf fi jyst gael pawb lan i speed. Y lwmp draw fyna yn brwsio'i ddanedd yw Gwil. A fi yw Otto. A ni wedi bod yn ffrindiau gorau ers o'n i'n fach. Trwy'r ysgol i gyd, ac am spel eitha hir ers i'w fam farw. Ac wedyn yn ddiweddar. Ers iddo fe gael ei dympo'n rather unceremoniously gan ei ex. Basically, fi mae gadw llygad arno fe, ac i deud yn siŵr bod e ddim yn neud unrhyw beth twp. O, ie, un peth arall. Full disclosure, ac i safio ni rhag ofyn neud rhyw unexpected plot twist nes mlaen. Sa i actually'n bodoli. Fi'n beth chi'n galw'n ffrwyth y dychymyg, a.k.a. Ffrind dychmygol. Nawr, mae fe yn gwybod amdana i, ond dyw e ddim yn gwybod amdano chi. So, stwm. Ie, os fi'n onest, dyw'r break-up ma ddim wedi bod yn hawdd. Ond, fi'n teimlo fel fi wedi cael e dros y gweitha. Beth am game o Risk? Double World Domination? Neu'r Sopranos, reit o'r dechrau? Pam nath i adol fi? Sa'n gwybod, falle bod ti rhy cool iddi. Ma fe'n digwydd, ti'n mo? Dwedodd hi oedd yn achos o'n i'n blentanaidd ar eiddfed a self-absorbed. Ti'n neud mas bod rhain ar negative traits. So ti'n helpu? Be ti'n disgwyl i fi weid? Nath i dympo ti. OK, so, os ti'n gofyn i fi, mistake hi yw yna, achos ti yn chocolate. OK, falle mae cwpl o weird quirks dy ti, ond dyw e ddim fel bod ti'n iste fan hyn yn gofyn i dy ffrind dychmygol am gyngor achos da ti neb arall yn dy fywyd, ydy e? Pam sy'n dod nôl? Achos mae hi di mynd. Achos mae beth bynnag oedd da chi, dyw e ddim fan ar agor. Achos sa'n gwybod, weithiau dim reswm. Ond pam di yn brifo mor gymaint? Falle na'r pwynt. Falle sa fe ddim, bys e cwmpa mewn cariad y tro nesa, ddim yn teimlo mor dda. O'i byth yn mynd i ffeindio rhywun fel hi. O'i mynd i bod ar ben fy hun am weddill yn oes. O, paid bod yn ridiculous. Da ti fi, mae da fi ti, a mae da ni'n gilydd. A so ni'n mynd un man. Shit. Mae plan da fi. Mae fe'n un really da. Sa'n y mood. Ti'n gwybod fel ti wedi bod mynd mlaen am dy ex di? Wel, fi'n meddwl y peth gorau i ni wneud yw ffindo girlfriend newydd i ti. Na. Hold on, gad fi orffen. Wel, fi wedi. Sa'n barod. Wrth gwrs bod ti ddim. Drach yna di. Ond, dy bach o expert help, sy'n ni droi ti mewn i Casanova. Ti'n gwybod bod fi jyst mynd i nago ti tan bod ti'n gweud ie. Ac anyway, fi wedi trefnu date yn barod, so chop chop.
OK. Ti'n gwybod beth ti bod i'n neud nawr? Siarad am fy hun gymaint o phosib. Ie, ond just na'n siŵr bod ti ddim yn gweud unrhyw beth sy'n actually wir. Ac os oes na rhyw lull bach yn y sgwrs, just gweud pwy mor amazing wyt ti. Be oedd fod i weid? Unrhyw beth. Ond just paid gadael i fi hyd oedd i'n nabod y Gwil go iawn. O'n i'n meddwl oedd na'r pwynt. Pwrpas heno yw i gael bach o fwyd, bach gormod i yfed a rhywfaint o meaningless sex. O'i just yn nervous. Ie, dim eisiau ti fod. Fi di gweud, ti'n chocolate. Mae gwir fi wedi bod bach yn useless yn diweddar, ond yn diolchgar am popeth ti wedi wneud. Wy'n meddwl ni. All part of the service. Sa'n gwybod? Os mynd yn mynd yn dda, fi ddim rhaid i ti edrych yn ôl i. Fi siw ti fach o clywed da ni. Falle dylen ni ddod i roi hand. Ti'n bod, just rhag ofn. Wel, ni'n feddwl bod ti mas o practice. Ni'n meddwl oedd hwnna'n oce. Ti serious? Ni'n lwcus naeth i ddim ffonio'r cops. Dda ddim mor wael yna, dde? Be bynnag ti'n neud, pa'i gweud dim byd a maint i thrwy ni. So, ti di erioed meddwl canol siop? Wel, o leia ges ti free drink bus o peth. Be, wy'n trio helpu. Dyma'r diolch wy'n cael. O'i byth yn mynd i baddu ti am hyn. Oh, come on, ti ddim eisiau bod fel na, os e? So fe di siarad y fi ystryd, ie? Ddim y bocs to. Fine. Sortai fe. Hapus? OK, fi'n gwybod bod ti'n annoyed â fi. Ond ma' da fi rhywbeth i weid. Fi'n sori. Bod ti'n teimlo bod y date ddim di gweithio mas. OK? Good. Nawr, allwn ni roi stop ar y silent treatment hyn? Ti'n unbelievable. Be? Be? Nes i humiliatio fi. In fact, ti wastad yn humiliatio fi. Nag o ddim. Fi wastad fyna i ti. So, ti'n meddwl am neb arall ond ti dy hun? Hold on. Pwy oedd fyna i ti pan o ti'n cael dy fwlio yn yr ysgol? Neu pan farwodd dy fam? Fi. Neb arall. Dy hapusrwydd di yw #1 priority. Ydw i'n edrych yn hapus? OK. Blip yw hwn. Gallwn ni sorto fe. Dim tro ma. Be bynnag o'n neud, ti wastad yn stwo fe. Pam? Ti oedd eisiau fi fan hyn. Fi sy'n goffa pigo fyny'r pisies pan mae dy fywyd di'n troi'n shit. So pam wyt ti mor desperate i weld fi anhapus? Achos os wyt ti'n hapus, fydde ti ddim angen fi. Os ti ddim angen fi, byddai'n stop o bodoli. Hapus. Ble fi fod yn ei? OK. Falle bod fi ddim technically yn bodoli, ond mae teimladau dy fi. Fi dim ond yn gweld ei ar ei weitha, a just pan fi'n cael ei nôl i rywle allwn ni gael, tim bach o hwyl, mae'n penderfynu nawr yr amser i gwrdd â Miss Right. A wedyn fi'n cael y boot. So sorry os fi wedi bod tim bach yn selfish am unwaith.
Fi rili di cachu'r gwely fan hyn, ynddo fe. Please, just hear me out. Fi'n sorry, okay? Fi di bod yn absolutely massive dick, ti'n iawn. Fi yw'r ffrind gorau di, a dyw ffrindiau gorau ddim yn neud pethau fel hyn. Ti eisiau mwy? Shit, okay. Fi hefyd di bod yn hunanol iawn, a fi ddim di bod fyna i ti, rhaid ti gyfadde, ti yn eitha high maintenance. Ond, dyna pam fi angen trio wneud yn well. So, fi'n sorry. Fi'n sorry am wneud be nes i, a fi'n sorry am roi'n hunan cyn y ddoi yna ni. Look, allu di jyst maddau fi, achos ni'n redeg yn hwyr? Hwyr i be? Fi di set o date lan i ti. Mae hi'n berffaith i ti. Mae bach yn boring, kind of weird. Well, mae rhaid i fod i mynd mas dy ti, efe? Na. Please. Fi sio ni weithio mas gymaint ag wyt ti, a fi'n addo pido mes o bethau lan drwy'n. Please. Gad fi wneud hwn i ti. Okay. Right. First things first. Fi eisiau ti mas o'r dillad na mewn i'r gawod. Falle bod fi ddim yn bodoli, ond fi'n gwybod bod ti'n fucking stinkan. So go on. Chop chop. Okay. Ti'n barod? Ti'n mynd i ddymuno pobl i fi? Sa'n meddwl mod yn mynd i weithio. Dy syniad di o dde? Yw, jyst ddim yn meddwl bod hi'n iawn i ti, okay? Drycha, mae hyd yn oed i dod o backup plan, mae'n gofio beth yn mynd tits up. Mae hwn yn mistake. A os nag yw e? Wy'n gwybod ti'n poeni, a wy'n diolchgar am hynny. Ond rhaid i ti gadw fi fynd. Wy'n digon hen a digon hyll i edrych rôl fi hun. Wel, mae'r bit am bod yn hyll yn iawn. Ond, jyst ddim eisiau gweld ti'n cael dy frifo. Sa'n gallu treulio weddill fy mywyd yn rhedeg i ffwrdd o pethau. Ti wastad di bod ffrind gorau. Wel, fy unig ffrind. A o'n i ddim yn gallu neud hyn heb dy help. Mae traed i fi neud hyn ar ben fy hun. Ie, ti'n iawn. A ty beth, sa'i gallu hango rownd y ti yn weddill y mywyd ydw i. Dach mae gybys hwnna'n neud i'n reputation i? Mynd i fethu ti. Wel, mae 5 munud fyddai'n distant memory. Ond os wyt ti beth angen fi, ti'n gwybod lle i ffindo fi? O'r cer, cyn i ti ddechrau crio neu rhywbeth. Wel, cyn i chi weid dim, sbach o ddwst yw hwnna, na gyd. Wel, na fe, fel na ma fe, fel na fi ddi, and all that bollocks. Ma' nhw'n berffaith i'w gilydd. A mae'r date mynd i fod yn big success, a wedyn wneith e gerdded hi adre, cyfnewid rife, falle quick snog. A wrth i Gwil gerdded nôl i'w fflat fydd rhywbeth yn newid. A bydd y peth na sydd wedi bod ar goll yr holl amser yn ail gynnu. A wedyn nos da Otto. A wy'n gwybod taw hwn mae fe angen. Ond, wedi joio bod yn gefn iddo fe. Leia mae dydi ffrindiau smart. A dyw e ddim yn complete washout.
Otto'n, ti'n gallu weld fi? Otto. Nes i'n dal dy enw di, sori. Nina. Nina. Gwna, mae yna far bach lyflu jyst rhwng y gornel fyna. Falle sa ti a fi gallu... Wi fod i gadw llygad. So nhw angen i fan hyn rhagor. Gwna. Ewn ni. Cyn i nhw sylwi bod ni wedi mynd.